Niimoodi, sõbrakesed, tere teile kõigile aastal 2024. Nii et ma soovin teile kõigile vahvat uut aastat, et see uus aasta oleks selline, kus on ainult rõõmud, ei mingid muresid. Et siia taustama täna mingid värevad siia ehitama endale ei hakkanud. Et ma ise mõtsin, et kõige kuumem teema, mis on praegu jutud käivad, on ikkagi selle Toyota Rally 2 autost, et siis ma arvan, et Toyota kaasumehed ei parhanda, kui ma panenki taustaks, et ennast sätin kuidagi alla nurka ja sätin Toyota selle Rally 2 auto pildi siia meile taustaks seisma ja siis on nagu, ma arvan, hästi küll. Mis meil oli, siis ma pidin 31. loosimi tegema, aga siis mul polnud soengud peas, nüüd ma sain soengu, käisin siin juuksuris. Juuksul oli olema ülesannete kõrgusel, mul olid kriteeriumid pandud, et peab hästi lõikama ja peab kiiresti lõikama. Mul ei ole kannatust istuda seal tooli peal niimoodi vingelt, et kaua aega, et kui ma olen ära 15 minutisse, siis on okei, nii et ma nüüd vist hakkangi käima siin Järvakandis juuksulis, et tunneb oma asja, ma arvan, et tegi ilusti, mulle meeldib ja põhiline sai kiiresti hakkama, see oli kõige tähtsam. Aga võt, me siin oli siukene väikese loosimisi tegime ja puha ja aga nüüd ongi siit ma näitan teile seda uuesti seda magamiskotti. See on tegelikult rallimeestele, kes käivad kuskil rallil, on tore asi. Et siuke asi meil välja pandud siin. Ja sai lubatud loosta. Ma ei ole muidugi selles, mis väga äppi, et ei on see, no võibolla see ka, et on jõulude aeg ja kõigil nii palju tegemist, et ei viitsin keegi kirjutada kommentaaridesse, et milline ralli kõige vahvam oli, et okei, loosime välja, ma seal kirjutasin Facebookis ka, et ikka kõigi vahel, kes võtavad vaevaks kirjutada, aga no Facebooki kirjutanud üldse mitte keegi ja selles mõttes on natuke kurb, aga no vahet ei ole. Lõikasin välja, panin loosid seda asja sisse, siit ma siis niimoodi plõks-rõks võtan, et seda siis ameta loosida. Nii palju vahel selle loosimisega nüüd vahe on. Facebookis keegi ei kommenteerinud, siis mis YouTubes kommenteeritud on, seal teeme nüüd siis niimoodi, et kelle see loosi on naeratab, siis ma kirjutan sinna vastuse sellele, et näed, sina või kes võitis, et võtta mu kui ühendust, siis kirjutate mulle messengeri või elistate mu telefonnumber igal pool leita, et annate teada, kuhu saatma peab. Kui ei trehva keegi sedasi veel, et keda ma tean, täpselt mu kontaktid on, sest YouTubes seal on kõigil see enda konto värk on, siis on nimi ja seal on number taga ja värk, et kes on millise endal selle konto nime teinud, siis ma ei pruugi lihtsalt õiged inimest leida ja siis on natuke nadi ja nagu Eesti inimesed on, eks kui pakud, et kuule, et sa oled vist võitnud, siis on kõik kohe kindlasti jah, ma olen võitnud, aga teeme niimoodi, et ma kirjutan YouTubesse. See, kes osutub selleks, temale kirjutan kommentaari vastu, et võtta mu ühendust. Ja kui ühendust ei võtta, siis jääb see minu kätte ja järgmine kord kellegi loosime välja. Et nii palju peab aktiivselt vaatama ja olema aktiivne. Et YouTubes ma kirjutan sinna kommentaari, kellele loosi on naeratav, kirjutan vastu. Aga meil siin muud veel. Siin oli veel kommentaaris, kes seal lugenud on või ei ole, ma ei tea. Aga näiteks, kus mul oli siin, me seal saates arutasime, et kuidas see logistikavärk käib. Ja siis Tõnis on kirjutanud sinna hästi, tema vaatasin EVRC-st järgi küsimuse, mida te arutasite. Chiilis Otti Fordi kere 9 saadeti ikka Kesk-Euroopa rallile ja siis ka edasi Jaapanisse. Selle kohta ma ütlekski, et järjelikult Fordil ei ole need keres nii palju kuskil hoida tegelikult. Ma ise hakkasin kohe niimoodi mõtlema, kohe jälle spekuleerima. Rovanpera Toyota on kere 16, oli täiesti uus kere ja seda rohkem polegi kasutatud.
Elfin sõitis Tšiilis kelle 10-ga, kelle 10 Toyotaga, mis ka peale seda rallit enam käiku ei läinud. Hyundai poolel tiliauto kelle 14 rändas sarnasel totiga nii Kesk-Euroopasse kui ka Jaapanisse. Kui nüüd liigume edasi, siis Elfin sõitis kelle 12 Toyotaga Kesk-Euroopa ralli ja Jaapani. Ogier sõitis kelle 14-ga samamoodi Kesk-Euroopa ja Jaapani. Nii et vaat kui tore, vaat osad oskavad niimoodi igast põnevad asju välja võtta. Mina ei ole seda ära õppinud, kus seda kõike vaadata saab. EVC-s saab vaadata kuidagi, aga et kus kohast täpselt, vaat seda ei oskagi niimoodi. Et jumala kaval informatsioon. Ja siis ma olen täna aega siin pikalt ei lobisegi selles mõttes, et mul on ja et mul on plaanis siin veel ühte raamatut tutvustada, aga ma ei saa teda enne tutvustada, kui ma olen läbi lugenud, mul on ta poole peal. Et väga vahva lugemine on, et see on taksomeestest, kes sõitsid ka rallisid. Nii et sinna ma jõuan, ma arvan, et eks ma siin vaatan, kas see nädal või järgmise nädala jooksul teen selle kohta video ja siis ma lubasin, et ühe ralli luged, sa ka veel luged ühest teisest raamatust, aga täna ma seda ei tee. Täna ma sõna otses mõttes ei tee, sest mul on natukene teisi muresid praegu. Kõik nägid, et mul läks ka siin jõuluajal, tegin endale vägeva kingituse, keelasin oma auto üle katuse. No üle katuse, mis ma nii keelasin, vajusin katuse peale, ütleme, see oli siuke kerge pööle. Et vajus katuse peale, aga mis sa teed, ikka juhtub. Aga siin kohal ma ütlemi, kui keegi teab kedagi, kes teab kedagi, siis ma panen kuskile kuulutused välja ka, et ma panen ta müüki, et ma päris lammutuse hinnaga, ma muidugi tean, ma pean lammutus küsima, mis nad tahavad, sest selles mõttes seal on piduriketad uued, klotsid uued, rihm on vahetatud, 2 aastat tagasi on sõitnud 30 000, see rihm moodi. Kõik on selles mõttes korras, et saigi kõrvalistu ja poole pealt katus on sees, katuse nurk on sees niimoodi, et selles mõttes on seal jama, kas on tegija mees teeb ära, aga keegi äkki kellegi on vaja, et ütleme nagu doonorautoks või on veel kõvem tegija, teebki korda, et siis ma ühesõnaga läheb müükida. Aga tuled on tutikad ees, tuled pani see suvi ette, täitsa tutikad, ja kõik mootorid asjad töötavad niimoodi, et selles mõttes on igatepidi, ma arvan, et hea osta, et disla ka veel peale selle ja kütuse kulub mingi 5,2 ajale. Kondi paned kinni, et kui suvel sõidad, siis saad isegi 3,9. Kui kond taga on, siis on ikka 4,2 ja kuidagi niimoodi. Aga see normaalse viisaka sõiduga, siis on 5,2 kuidagi niimoodi umbes tuleb. Et võt nii, selline lühikene asi mul ongi, kas ma siin täna pikalt lobiseda ei taha. Sellepärast, et vaikselt peab sättima, et ennast tööle hakkama, pühapäeval lähen tööle. Täna oli ka ilmus, küll sain sõbra Ivo käest asenduseks auto, et millega nii kaua sõita, enne kui endale uue saab muretseda. Ja toovalt see accident oli, siis on hea ikkagi vaata, kui on sõpru palju, siis on tore. Siis keegi tuleb ja aitab ikka välja, Ivo tuli ja võtsid kohe trella taas appa ja sai ära viidud auto ja pärast sain ise koju ja oli igate pidi okei niimoodi, et see ongi see asi, et kellel on sõpru, siis hoike oma sõpru. Sõpru on alati vaja ja kui sõber palub sinult abi, siis ole ka kindlasti see inimene, kes aitab oma sõpra, mitte niimoodi, et ainult siis, kui sinul abi vaja on, siis on sul sõber olemas ja muud valenti ei olegi. Täna mul sali kaelas sellepärast, et ma olen suur Colin Clarki fänn ja siis mõtlesin, okei, las siis mul ka olla sali niimoodi kaelas, et oleks nagu vahva. Aga jah, niimoodi, et jääme nüüd ootama, et nüüd kui tuleb Monte ralli, siis vaatame, siis hakkame täiest kõrist edasi spekuleerima kõik võimalikel asjadel ja muidugi loodame nüüd, hoiame kõvasti pöialt, et Ott ja Martin saaksid ikka vingelt sõita ja et tuleksid järjest ainult pah, ainult võidud. Nii palju ma veel siin Romapere kohta ka ütleks, et võtab nagu vahe,
aasta puhkuse aasta või kuidagi, et just nagu osad asjad sõidab, teised asjad ei sõida, keegi täpselt plaani ei tea. Aga mis kõige üllatavam on see, et ma imestan, et see on Soomes mingi kamm üles tõmmatud ja siis igapool kirjutakse politseisse ja uurimisse ja ma ei tea kuhu mida ja seal see Unibeti või kelle kulivaim asi see on, et Soomes nagu hasartmängud keelatud, aga no kulivaim, kui sa Soomes ei sõida, ütleme nende reklaamide või värkidega, siis ei ole just nagu, ei tohiks nagu probleemi olla ja kui mujal sõidad, tullakse kallale ainult selle pärast, et näed, sa oled soomlane, esitad Soome riiki ja siis just nagu ei tohi. No kuulge, antke andeks palun, ma ütlen, nii kaua plõksite, kui teie kuulsus võtab ja vahetab oma kodakondsust ja ta võib resideeruda siin Monacos või kus iganes, aga ta lihtsalt resideerub kuskil mujal, aga kui niimoodi pinda käite ja susserdate seda, siis ühel maal lööb käega ja ütleb, et mingi kukele, mine tea, tuleb äkki hoopis Eestisse, võtab Eesti kodakondsuse ja ongi vingel. Meie maksuametiline siis pidu muidugi, aga no, ma loodan, et meil ei hakata siis tulema, et kuule, et sa teed siin seda reklaami või toda reklaami ja mingi jama tead. Et selles mõttes see on ikka üline adi, ma ütleksin. Aga ma ütlen, täna ma pikalt üldse lobise, oli tähtis see, et ma saaksin selle magamiskoti ära loosida, aga jah, näed, praegu oleks video ära lõpetanud ja oleks jätud loosima, et see oleks küll väge vaps olnud, see oleks väge vaps. Aga okei, ma loosin ta niimoodi lihtsalt ära, neid on palju, kõik saavad ise näha palju oli, kes midagi arvasid. Ütlesin, ütleme, domineeris, et meeldis ikkagi Rootsi ralli. Mina ise uskusin, et öeldakse, et Chiili, mul endal meeldis Chiili vingel. Rootsi oli ka äge, aga mulle meeldis Chiili. Aga no, võitis Rootsi, nii et vaatame, kes mul siis tuleb. Ma nüüd loksutan seda amatööri topsi siit niimoodi igate pidi, siis võtan siit välja, ma lõikasin. Siuksid liistvakad ja siis pani sinna, kirjutasin peale ja nii. Ja nüüd võtsin näite ühe väljakesikese. Ja ma võtan ta lahti. Vaatame, praegu brillid ees, praegu nii aga. Ma saan lugeda ka siit pealt. Nii. Ja kes see on? Nii. Haa, näete. Näete, niimoodi. Ma katsun seal lähemale liigutada. Niimoodi. Kas jääb peale või jää, ma ei tea. Võibolla ei jää nähagi. Aga siin on kirjas niimoodi, et seal on kasutatunnus nagu Eve Tuisk 5993. Tema pakkus Rootsi, niimoodi, et Eve, see on sinu, aga sinu ülesanne on nüüd minuga ühendust võtta. Ma kirjutan kohe siia praegu, eetri ajal kirjutan siia praegu, otsin sulle ülesse, kus sa siin oled ja kirjutan sulle kohe ära ka. Ja siis sa pead nüüd ise oma YouTubes vaatama, leidma ja siis ma saan sulle selle saata. Nii lihtne see ongi. Näed, siin sa oled. Ja nüüd ma kirjutan siia vasta. Hops, kirjutan siia. Tere. Eve. Tere, Eve. Aga pead ise minuga ühendust võtta. Ma ei leia, mul on nii loljakas klaviatuur, ma ei leia kõiki tähtjuhesi. Kes tahab, see saab vaadata ka kommentaaridest sealt, et
ma kirjutasin selle kommentaari. Niimoodi, Eve, nii et nüüd on sinu asi on minu ühendust võtta ja öelda, kuhu ma sulle selle saadan. Ja kui sa seda teed, ma olen tegelikult igal pool leitav, mu telefoninumber on leitav, täitsa on olemas ja Messengeri palun väga kirja mulle, anna teada, kuhu ma saadan ja siis saab see tehtud ja niimoodi ilus tore ongi. Nii et, võt sedasi, jaa, ja siis meil seal saates vist Andres kärratas välja ka, et need uhked töökindad, et saab ka. See, kes kõige esimese kommentaari paneb, aga seal vist kõige esimese kommentaari pani kohe Argo Lunde, sest ta tahtis need kindad vist nii kohe saada, jõudis sinna ja niimoodi, et Argo, siin ma tean, sulle need kindad ma saadan, kirjutan sinna peale ka ilusti amatööle 2023 aasta peale ja siis nendega proovid kuuesid polte ja mutrat keeretavad, nendega on toore ja uhke värk. Aga okei, siin ma tõmmagin nüüd jälle joone alla. Ja nii lihtne see ongi, nii lühike ja lihtne, aga sellest lööb. Nii et uuele aastal ruulime kõvasti edasi ja täiega, eks ma kogun ka vähekene inspiratsiooni ja värki ja kõigepealt tegelen oma autoga. Ja siis nii lihtsalt see käibki kõik. Aga nüüd, tšau-läu!